comfort the family for your presence here this morning. It means a lot that you come to be with the family. So we are about to start right now, and we know that this is the time we come to respect and give honor to Grandma Mei Sally. So she's our beloved and the goddaughter. She's goddaughter. ขอบคุณพระเจ้าที่พวกเขาได้มาในมื้อนี้ เพื่อมาให้กำลังใจครอบครัวของแม่ตู้เมยแซลี่ เพิ่นก็เป็นผู้ที่ฮักแพงสำหรับพวกเขาทั้งหลาย ที่พวกเขาเป็นไพพลของพระเจ้า แล้วก็เพิ่นเป็นลูกสาวที่พระเจ้าฮักเพิ่นคือกัน ในมื้อนี้พวกเขามาก็เพื่ออยากเฉลิมฉลองความรอดพ้นที่เพิ่นได้ฮับเอานำพระเจ้าแล้ว จริงอยู่ในเวลานี้เพิ่นบ่ได้อยู่ที่นี่นำพวกเขา แต่ว่าเพิ่นก็ไปอยู่กับพระเจ้า ก่อนที่พระเจ้าต้อนรับเพิ่นไว้ที่เมืองสวรรค์ชั้นฟ้า แล้วก็ มื้อนั้นข้าน้อยขอแสดงความขอบอกขอบใจนำท่านอาจารย์คำแพง จันนิตา ที่ให้ข้าน้อยได้มีโอกาสมานำรายการในมื้อนี้ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พี่น้องหลายๆ คนได้มีส่วนเบิ่งแยงรับผิดชอบในเวียกงานในครั้งนี้ ตั้งแต่มื้อคืนนี้เนาะ พวกเขาก็ได้เริ่มเฉลิมฉลองการฮับเอาชีวิตใหม่ ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้ามื้อนี้ที่พวกเขาได้มีโอกาสมาเต้าร่วมกันอีก เพื่อมาเฉลิมฉลองการฮับชีวิตใหม่ของแม่ตู้เมย แล้วก็พวกเขาจะเริ่มต้นด้วยการที่พี่น้องเมี้ยน ซึ่งเป็นญาติพี่น้องของแม่ตู้เมยแซลี่นั้น เพิ่นได้เดินทางมาจากต่างเมือง ที่เพิ่นมีบทเพลงจะมาร้อง เป็นเพลงที่พวกเขาคุ้นเคยกัน เป็นภาษาเมี้ยน มีชื่อบทเพลงว่า ขอบคุณพระเจ้า เป็นภาษาเมี้ยน แล้วก็เพลงที่สอง เป็นบทเพลงอีกบทเพลงหนึ่งที่มีชื่อว่า โลกนี้พระเจ้าประทาน So would you please come up here? You can present the song to us. Amazing Grace in Mien. Please come. ขอให้พี่น้องเมี้ยนได้นำบทเพลงมาถวายแด่พระเจ้าในการต่อไปนี้ คือบทเพลงขอบคุณพระเจ้า ขอเชิญ Hnyangx jeiv deix nor zuqc baav Janx-Laauv waac deix mbuo mv nangc hiuv mv nangc benx. Liuz ganh mv baac hiuv mv nangc benx, mv baac yiem Janx-Laauv daaih. Maaih deix se hiuv, jangx ninh gorngv Janx-Laauv waac, jangx ninh gorngv Janx-Meigaa waac, mv baac ninh mv gorngv Mienh waac. Hnamv daaih maaih deix mbuo bieqc hnyouv, maaih deix mbuo mv bieqc hnyouv. Hnangv naaiv yie mbuo maaih ziangh hoc longx nyei, yie mbuo setv naaiv se benx yietc dauh yie mbuo nyei gouv. Hnangv nor, se gorngv benx ga'hlen mienh, benx yietc dauh yie mbuo yietc dauh gouv naaiv, benx nyei njiec. Nor yie mbuo dorh yie mbuo nyei setv nyei jiu-baang mbuo yaac hnengv daaih gapv jienv, nduov weic ceng mbuo Tin-Hungh yaac da'yietv laengz zingh meih mbuo yiem go nyei, nduov mv juangc mungv baac mbuo juangc daaih Tin-Hungh dongh deix. Yie mv gorngv mbuo daaih naaiv mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei fai mv sienx hnangv. Sienx nyei deix, ninh mbuo hnengv sienx nyei laengz zingh mbuo daaih juangc jienv ninh mbuo mangc. Hnangv nor yie mbuo jiez gorn baaux diuh nzung, i diuh nzung, nduov zoix hlo nyei en, maaih diuh gorngv yiem nduov baamh gen. Weic zuqc naaiv diuh nzung gorngv taux yiem baamh gen, yie mbuo gorngv taux, weic zuqc naaiv mbuo baamh gen naaiv Ziouv Tin-Hungh ceix daaih bun mbuo, mbuo mv duqv yietc liuz yiem lorqc. Mbuo nyei orv sin naaiv, mbuo yiem dangh baav hnangv, taux mbuo ziangh hoc Tin-Hungh yietc mbuo nzuonx, mbuo nzuonx aqv, mbuo zuqc leih mbuo nyei sin, mbuo mingh yiem mbuo nyei lingh wuonh yiem wuov guangc tin-dorngh. Hnangv naaiv nor yie mbuo baaux i diuh nzung, จะว่าภาษา ภาษาลาว จะพบข้าพเจ้าจะฮ้องสองเพลง มีเพลงหนึ่งชื่อว่า Amazing Grace Amazing Grace มีเพลงหนึ่งชื่อว่า โลกนี้พระเจ้าประทาน โลกนี้พระเจ้าทรงสร้าง This is my world. Amazing Grace. Yietc hnoi mbuo hnamv daaih mbuo maaih deix mbuo sienx nyei nor mbuo dauh dauh haih nyei. Mbuo juangc jienv baaux cuotv jiex baaux. Zoih hlo. Second song, baamh gen Ziouv ceix bun mienh, mbuo mienh waac, Janx-Laauv waac gorngv, ข้อยคิดว่าภาษาลาวก็คือสิมีอยู่เนาะ Mienh horngh mienh, Laauv horngh Laauv. Mbuo cuotv jiex baaux. Baamh gen Ziouv ceix bun mienh, gomh biauv yiem dangh baav hnaangx, zuov taux ziangh hoc yie zuqc leiz doix naaic, gauh gauh biauv maiv ndutv daaih. Baamh gen yie yiem maiv lauh, yie nyei biauv yiem tin-dorngh. Yie yietc liuz yiem wuov maiv mingh haaix, yietc liuz yiem tin-dorngh buoz. Baamh gen se nzueic nyei dorngx, Tin-Hungh zeix daaih bun mienh. Mienh mungh mienh maaih jangx daaih daaih, cingx daaih yiem hmuangv ziex doic. Ih hnoi doqc zuangx mienh daaih, goiv hnyouv sienx Ziouv Yesu, Njoux Ziouv.